Hari kibazo abantu benshi bakunze kwibaza cyane ati kubera ko Ubushinwa ndetse n'Uburusiya bitivuza kurwanira inshuti yabyo Iran. Kuva kera Iran yiyumvira kwifisa abagenzi b'inkoramutima kandi bakomeye cyane Uburusiya ndetse n'Ubushinwa, ariko kubera umukazo wa leta zunze ubumwe za Amerika kuri yongera cyane ku gihugu ca Iran, Iterlani bariko batahura ko babagenzi babo bakomeye burya bishakira inyungu zabo gusa nta kindi bari bipfuza. Kuva mu mwaka 2018 inyuma yuko Amerika ivuye mu masezerano y'ibigwanisho vya nucleaire vya Iran, umuyobozi w'ikirenga wa Iran Al-Khamenei yafashe ingingo yo kwisunga Ubushinwa ndetse n'Uburusiya. Byari byumvikana cyane pe, nimba baduteye umugongo reka twisunge Moscow ndetse na Beijing, kandi kuko Iran niko yabikoze. Kandi ntibyahereye aho kuko ivyo bihugu byose byafashanije ibintu bikomeye cyane, hatanguye imyimenyerezo ya gisirikare bihuriyemo. Aho ni mu kigobe ca Oman hiyongereye ko mu gukorana mu vya misile, kudandaza ibitoro mu Bushinwa, gufashanya mu ntambara yo muri Syria. Mu by'ukuri ubwo bumwe bwaboneka nkaho bukomeye cyane, ariko rero iyo bigeze ku ntambara y'ukuri na Amerika bwa bumwe buca bumera nk'ubusungaraye. Mu misi heze Uburusiya na Iran byagize imyimenyerezo mito y'ubwato by'intambara. Ubushinwa nabwo bwategekanya kwinjira muri iyo myimenyerezo yari kibera hariya mu mazi bita Strait of Hormuz. Ariko rero tukiri ngaha reka tugereranye ibigwanisho Amerika yashize muri biriya bice. Yashize y'amato manini cyane atwara indege z'intambara hamwe n'indege zishobora kurasa kure cyane, kongera ko n'uburyo bwo kurasa mu kirere bugezweho, ndetse kandi abategetsi ba Amerika bavuga ko ubu bashobora gutera mu kirere igihe kirekire, ati atari nka kwa kundi bakoze muri ya operation bise Midnight Hammer. Ariko rero igitangaje ngaha nuko Uburusiya bukibona ivyo bigwanisho Amerika yashize ngaho bwahise buvanayo bya bikoresho byose by'intambara buragenda. Ariko nanone kandi kubera ko Ubushinwa bwo byigira sindabibazwa muri iyi ntambara ya Iran. Mu bisanzwe Ubushinwa niwe muguzi wa mbere mukuru w'ibitoro vya Iran, ibaze ko 20% by'ibitoro byose byo kwisi bica muri iyi nzira ya Hormuz. Ariko rero igitangaje nuko Abashinwa babona ko icambere na mbere ari amahoro ku Bushinwa, si guhangana mu kwifatanya na Iran mu buryo buboneka bagwanya Amerika, kuko byo konona imigenderanire yabwo ndetse na Washington, bigatuma bufatirwa ibihano bikomeye cyane, bigashira ahatemba ubucuruzi bw'ibitoro myisi. Mu bisanzwe intumbero y'Ubushinwa iratomoye cyane, ni kubungabunga uburyo bwo kuronka ibitoro, kwirinda intambara no kureka kuyerekana nk'igihugu gifise ububasha ku isi. Kigeretse kuri ivyo, naho ubutegetsi bwa Iran bwotsindwa, Ubushinwa buzokora ibishoboka byose ngo buronke ibitoro. Byumvikana ko Ubushinwa butazoza kugwanira Iterlani mu buryo bwa gisirikare. None ku Burusiya ho bimeze gute? Moscow ironka inyungu nyinshi cyane kuri Iran kubijanye n'indege zitagira abapilote, mu bijanye no gukwepa ibihano Uburusiya bwafatiwe no gufatanya mu vy'ikirere. Ariko rero naho biruko Uburusiya buritondera cyane ivyo bukora, ntibushaka ko Trump ashira inguvu nyinshi cyane muri Ukraine, kandi ntibushaka guhangana na Amerika amaso kuyandi. Ikindi ntibushaka gusesagura inguvu za gisirikare. Abategetsi b'Abarusiya bipfuza ko ubutegetsi bwa Iran bugumaho, ariko ntibashobora kuja mu ntambara na Amerika kugira ngo babubohore. Ariko rero naho biruko Iran iracafise uburyo bwo gutera ubwoba Amerika ndetse n'ibindi bihugu bishigikiye, ishobora guhagarika uruja n'uruza muri ya nzira ya Hormuz, bikahungabanya ubutunzi bw'isi, canke igatera ibirindiro vya Amerika nk'ukirikira bikora. Ibice 20% by'ibitoro isi koresha bica muri ya nzira ya Hormuz. Rero Iran iramutse yugaye vyotuma kwisi ibiciro by'ibitoro bihungabana cyane, kandi ubwo nibwo buryo Iran ishobora kwikingira. Ariko rero ivyo ibikoze Ubushinwa nibwo bwohababarira cyane, kuko nibwo muguzi wa mbere mukuru wa Iran. Nivyo cyane Ubushinwa, Uburusiya ndetse na Iran byunze ubumye kandi bisangiye inyungu nyinshi cyane, ariko ntibisiguye ko bisangiye ikibazo cyo kubaho kwabyo. Amerika nimba iteye Iran, Beijing na Moscow bishimikira ku nyungu zabyo bwite atari ku nyungu ya Iran, kandi rero ivyo bica bituma Iran ica yisanga ari yihanganya n'igisirikare gikomeye cyane ku isi. Muri aka kanya nyene ibiciro by'igitoro ku isi byaduze inyuma yaho ubwato butatu burashwe ko hafi y'ikigobe ca Hormuz, mu gihe Iran bandanya kugaba ibitero mu karere k'uburasirazuba bwo hagati mu kwishura ku bitero bya Amerika na Israel. Ubwato bubiri bwatewe kandi igisasu kitaramenyekana, bivugwa ko cakurikiye hafi n'ikindi ca gatatu nk'uko bivugwa n'ishirahamwe riraba ubudandaje bwo mu mazi ryo mu Bwongereza. Iran yagabishije ubwato kudaca muri ico kigobe gisanzwe gitwara ibice 20% by'igitoro na gaze ku isi. Mu kugurura amasoko yo muri Aziya ku munsi wa mbere, ibiciro by'igitoro byaduze ku bice birenga 10% imbere y'uko bigabanuka.
Isaha 10 z'agatondo mu masaha yo mu Burundi igitoro ca Brent cari hejuru y'ibice 4% gushika ku madolari 76 n'ibice 16 ku kagunguru kamwe, mu gihe igitoro kigurishwa muri Amerika naco cari ciyongereye ku bice 4% gushika ku madolari 69 n'ibice 67. Kugeza ubu Donald Trump yavuze ko ibikorwa vya gisirikare bigwanya Iran bizobandanya gushikaho imigambi yabo yose izoshikwako. Yavuze kandi ko hashobora kuba hari abandi basirikare ba Amerika bakomereka canke bagapfa inyuma y'uko ubuyobozi bwa gisirikare bwa Amerika US Central Command bwemeje ko abasirikare 3 ba Amerika bishwe, abandi 5 barakomereka bikomeye mu gitero ca Iran. Mu bucagucagu bwo kuwa mbere Israel yatanguye kugaba ibitero by'ukuvyo yavuze ko ari birindiro vya Hezbollah muri Liban inyuma y'uko umugwi urashiba isasu ku butaka bwa Israel. Abategetsi ba Iran batangaje ko abantu n'imiburiburi 153 bishwe inyuma y'igitero cakozwe ku ishuri ry'abigeme. Kugeza ubu rero ibisasu vya Misiri vya Iran vyateye gisagara ca Beit Shemesh byishe abantu n'imiburiburi 9 nkuko vyatangajwe n'ishirahamwe ritwara indembe rya Israel Magen David Adom. Iki nico gitero kibi cyane cyahitanye abantu benshi cyane muri Israel kuva iyi ntambara itanguye. Leta zunze ubumwe z'Abarabu zatangaje ko abantu 3 bishwe kuva ku wa gatandatu mu bitero vya Iran byo kwihora, kandi haravuzwe ibisasu no muri Bahrain, kongera ko mu gisagara ca Erbil muri Iraq ndetse no muri Jordan. Prosper Nkuma mu bitabo ico tinyandiko niko nitwa. Ico ndagusaba ni kugira subscribe kuri channel yamenya byinshi utazi. Ciao ciao.